hunnak program pakhatnak kan rak thawk hna lai i a hmasa bik ah atu bantukin caan ṭha caan sunglawi kan serpiaktu kan biakmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Kei zong hika zawn hin Australia ka umnak in ka pi le ka pu ka rak tlawn lio hna ah Hakha khuathar caah thlacamnak in kaa tel khawh ve mi hi ka lung aa lawm tuk ve. Cu lawng si loin hi bantuk biachim ding hna zong nan ka siaherh ca zong ah nan cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha a van chim zong ka duh ta mi si. Hakha ka hlun kan inn le kan lo vialte a rawh dihmi hi minung minung caah cun a har tuk ko natein Pathian a kan philhter lo caah Pathian min thangṭhat si ko seh. A dawtnak a kan theihter chintu si caah Bawipa min zong thangṭhat si ko seh. A ngeimi a inn le a rumnak vialte a rawk dihmi mifim cop nih cun zeitindah ti ti si ahcun Pathian sinin ṭhatnak kan tonmi hi a ṭhatlonak zong kan ton ding si ko lo maw tiah Job a ngan pahnih a hme pahra chung ahcun a chim. Cucaah Pathian nih a hlei in a hnu ahcun thluachuahnak a let in a pek ti kha kan hmuh bantukin kannih Hakha khualun hna zong hika zong hin khuathar a hlan kan umnak in a ṭha deuh le a ngan deuh hna zong Bawipa nih a thar thluachuah kan pek caah Pathian sinah lunglawmhnak bia chim philh hna hlah usih ti zong kha hika zong hin siaherhnak tlawmpal te he vun chim ta ka duhmi si. Inn lak lampi ah kaa chok hna i khuahlun kan umnak in kan inn ṭha ṭha hna le a ngan deuhdeuh hna zong kan sak khawhmi ka hmuh tikah keimah zong kaa lawm tuk ve ti kha vun chim ta ka duh. Bawipa nih hmailei zongah amah nih kan caah a ṭha in a kan serpiakmi hi Pathian sinah lawmhnak bia chim zungzal ko hna usih ti zong kha biasia chim bantuk in a hmasa bik ah vun chim ta ka duhmi si ti si ahcun hika zawn hin kan caan hmannak te hi tlawmpal te ka vun chim ta le i le biachimtu hi keimah Ruth Van Bawi Sung ka si. Dih in kan program a kan ap piaktu dingah Reverend Biak Nung a rak si te lai. Cun zapi hla 470 kha kan dihlak in kan sa hna lai. Cu hnu ah pakhat hlasa Nu Esther sin in kan rak ngaih lai i a dih hnu ah lungphun honnak rak si te lai. A dih in donghnak ca thla kan campiaktu Reverend Dr. Laluk kan sawm hna le a dih in khan kan dihlak in hika zawn a hmai te hin si loin khan lam ngan deuh kha kan zulh hna le i kainak lai in khan kan dihlak kan kai ti dih te hna le te zong kha vun chim ta hmasa ka duhmi si ti si ahcun kan caan Pathian sinah a kan ap piak ding in Reverend Biak Nun thlacam ding in kan sawm. Pathian sinah kan dihlak thla cam hna usih. A kan daw biktu kan Pathian, kan Bawipa Jesuh Khrih oi hlan bik ah na min thang ras ko seh. Kan rawh le Bawipa kan cimh le Bawipa kan Pathian kan ngaihchiatnak vialte philh dingin tuchun ni ah Bawipa hmun thar, khua thar, inn thar, lo thar na kan pekmi hunnak caan ṭha zong Bawipa na kan pek cah kan i lawm tuk. Bawipa na min kan thangṭhat ko. Cu hun Thawngṭha lennak kan pupa ram a hluai liamcel cung lairel nih kan humhak kan humhak lai lungkam loin Daw u rammi nih ṭuan ṭi usih law rualrem tein kan covo u ting nau zo lai. Cungchin bawi thluachuah van ni za. Hoi hlan law kan kan van kau seh tin sersiam chin u leilung kih hlan. Kut te zong za tei rial si law Zilthli thiang lennak Lairam ah Zalonnak daw u rammi nih ṭuanrel ti si law rualram ten kan covo u ting nau zo lai. Kan ram kan phun le kan nunphung Kan an le ca sunsak len in miphun dang sin lang ve si law thiam hlei sang kan kai hnga dah ngai. Zilthli thiang lennak Lairam ah Zalonnak daw usih rammi nih ṭuanrel ṭi si law rualrem tein kan covo u ting nau zo lai. Pakhat. hlasa in kan rak pehnak si lai. Nu Esther kan sawm. Kan semnak sui Hakha Cinrung tlang tang in na miphun hna kan caan ah theitu maw kan Pathian. Siangbawi te thlacamnak Hakha langtlang hrawn ṭha kan lennak run inn le maw khuanuam ah na kan ser piak cang. Thil lo nak rolung kan phun na kutzanem kan chan law thlarau thianghlim maw kan raithawinak au aw hi kan theihpiak hram law hnuchi loin kan umpi. Leilung chan kau ki hlan hmun zungzal sehlaw na mit falai bang venmi na miphun kan lennak semchin semmawng changthar no nawl za nawl in sangcem na min sunglawi cu cawi in hlor zungzal hna sehlaw thil lo nak rolung kan phun na kutzanem kan chan law thlarau thianghlim maw kan raithawinak au aw hi kan theihpiak hram law hnuchi loin kan umpi. Thingrung tang mitthli cu kan ban cang lai e a dawtmi fa kan caah thluachuahnak hram a si. Leikili cul in thang dih ṭhan cang sehlaw na sin lawm bia chim lawng hi kan raithawinak si cang sehlaw. Thil lo nak rolung kan phun na kutzanem kan chan law thlarau thianghlim maw kan raithawinak au aw hi kan theihpiak hram law nuchi loin kan umpi. Thil lo nak rolung kan phun na kutzanem kan chan law thlarau thianghlim maw kan raithawinak au aw hi kan theihpiak hram law nuchi loin kan umpi. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Si lunglawmhnak tampi kan ngei. Si ahcun voikhatnak program cu a dih cang ko i hika zawn hin thlacamtu dingah Pathian sin lawmhnak thlacamtu dingah Reverend Dr. Laluk kan sawm. Thla kan cam lai. A kan dawbiktu Bawipa kan Pathian, thong hnih le kum 16 December ni 12 tuzing caan ah Hakha Thar lungphun hunnak caan ṭha na kan pek caah na cungah lawmhnak tampi kan nei, na min kan in thangṭhat. Atu bantukin Hakha Thar December thla na 12 ni ah Pathian sinah apnak caan ṭha a kan petu a hmasabik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hi hi bantukin harnak kan tawn tikah hin zeitluk in dah Pathian nih kan zohkhenh kan ti si ahcun kan khua kan ram khi tluk in a rawhralnak in Pathian nih minung nunnak pakhat te hman kha tlawttlau loin a kan zohkhenh i nihin ni ah hi hmunhma ah Pathian nih inn le lo hmunhma a kan pek tikah hin Pathian hi thangṭhat lo awk ṭha a si lo. Kawlram vawlei cung cu chim lo Kawlram ah hin harsatnak tampi hi bantukin tabawa i an tawn cio. Kum thong hnih le kum riat Eravadi dai hi bantuk an tawn lio ah hin minung a ting in an thi. A ting an thi tikah nihin ni tiangah inn le lo neih lo in tiva kam ah a ummi rua pum tungbunh in a ummi hi tong kanai in an si rih. Asinain nihin ni ah kan nih Laimi cu ramchung ramlen cozah bawmhnak thawngin nihin ni ah kum khat chungah innte lote he kan ṭhut kan dir khawhmi hi a cozah sin zongah kan i lawm i bawmchantu ramchung ramlen kan miphun hawi sin zongah lawmnak kan ngei. Cucaah cun nihin ni ah hi bantuk dirhmun ah kan bawmchantu nu le pa vialte cungah hin kannih Hakha Thar le Hakha rawhralnak ah ingmi vialte kan caah philh awk a ṭha lo. Atu bantukin Pathian sinah kum khat hnu ah hi bantukin Pathian sinah Hakha Thar apnak kan neih khawhmi zong hi Pathian thluachuah a si i kannih Lai miphun hi mi tlawmte kan si nain kan lungput hi a phunphun in ai dang. Cucaah cun nihin ni ah kan lungput le kan ruahnak ai dang tikah hin kan ram kan miphun zong hi thluachuah hmuh tawk in kan co kho lonak a si. Cucaah cun nihin ni ah kan ruah hnga ding cu hi bantuk inn le lo khualram rawhralnak kan tawn tikah hin Pathian nih kan caah cawisang a kan duhnak le kan thinlung thlen ding caah Pathian nih an kan duhnak pakhat um lai timi hi nu le pa a simi vialte nih kan ruah awk a si. Cucaah cun khoika ram paoh hmanh ah hin lungngange pakhat le pakhat dawtnak lungrualnak a um paoh si ahcun khua le ram hi a ṭhangcho. Kum thong hnih le kum hra kum thong hnih le kum thong hnih le kum hnih ah kan pi atu i Daw Aung San Suu Kyi နိုင်ငံတော်တိုင်ပင်ခံ thonginn a chuah lio ah media nih bia an hal. Media nih bia an halmi cu bia na chim paohpaoh ah Khrihfa innchungkhar timi hi na tenh lengmang. Khrihfa kong hi zeitluk in dah na theih tiah media nih an hal. A lehmi hna cu a hmaan. Atu ah Khrihfa innchungkhar kan ti tikah hin Khrihfa Baibal ca chungah biafang ummi cu chitchin metta mu chitchin metta timi dawtnak le zaangfahnak timi Baibal biafang hi khoika biaknak cafang hmanh nih a lonh kho lo a ti. Cucaah cun nihin ni ah hi kong hi ka chim lengmangmi a si tiah a ti. A ti bantukin Khrihfa cu Jesuh Khrih nih dawtnak in misual vialte kan caah a kan tlanh bantukin a bik in innchungkhar in aa thawk hnga ding cu hi tluk in rawhralnak kan tawn tikah ramchung ram le kan miphun dang hui nih hi tluk in an kan bawmchanh le dawtnak in hi tluk in inn le lo tiang kan serpiakmi hi kannih nih dawtnak in kan cohlan le lawngah kan khua kan ram a ṭhangcho lai i keimah timi lungput kan neihmi vialte kha kaltak in kan thinlung thlen in kan khua kan ram caah rian kan ṭuan tikah dawtnak lungput in kan ser si ahcun kan khua kan ram hi hi nak i a let in a ṭhang ko lai. Hakha cu mi vialte nih kan in panh hna i nihin ni ah thluachuah a kan hampiaktu thluachuah a kaupi le a thukpi in hika Hakha khuaram ummi vialte thluachuah a kan halpiaktu nu le pa nan si bantukin hmailei kan lam kalnak ah hin cu hlan i kan lungput vialte kha kaltak in dawtnak thinlung biatak in hmailei ah hmunkhat tein nan kan ṭhitsawi si ahcun kan khua kan ram hi hi nakin a let in thluachuahnak kan tong lai i mi vialte nih pan duhmi le mi vialte nih tlunkal duhnak khua le ram a si lai i ni ni khat vawlei ah a ṭhangchomi vawlei rampi nih panh an duhmi ram pakhat ah ai chuah ko lai. Cucaah cun nu le pa nihin thawk in kan lungthin put a ṭha lomi vialte keimah timi lungput vialte kalta u law dawtnak thinlung he kan khua kan ram caah kan hruai u timi kha Hakha Thar nu le pa cungah biacahnak ka duhmi a si. Tampi lawmnak ka nei. Kan ram le miphun ca tiin lenrual hawi ṭha. Ai hram thawng ka thei. Khua dei deng cang lai mu. A dawh ni ceu ngak bu in mitthli luang bu tein vairang cakuat ṭial hna chun rual dum ṭi caan an ngai ai cang. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang an um lo. Nang na duhpang si ko seh tiin thla kan cam. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang an um lo. Nang na duh bang si ko seh tiin thlaza kan cam. Tumte ton ṭhan caan tu um seh tiin sadu kan thah. Lairam ser caan a cu cang. Pasal na rian ṭha cu na lungṭhum hrim hlah mu. A lang lo tlang in thla kan cam lai. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang an um lo. Nang na duh bang si ko seh tiin thla kan cam. Bawipa kan dirpi ko. Bawipa kan umpi ko. Bochan awk dang an um lo. Nang na duh bang si ko seh tiin thlaza kan cam. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Chin Hluttaw Ukkatha နဲ့ကျွန်တော်ပြည်နယ်အဆင့်ပြည်နယ်အဆင့်ဖွဲ့စည်းဝင်များပြည်နယ်အဆင့်ဌာနဆိုင်ရာကြီးကဲများနောက်ဟာခါမြို့မှာမိတိနေထိုင်ကြတဲ့မြို့သူမြို့သားများအထူးသဖြင့်ဟာခါထာရပ်ကွက်သူရပ်ကွက်သားများအားလုံးကိုမင်္ဂလာနေ့ခင်းပါမင်္ဂလာနေ့လည်ခင်းပါလို့ကျွန်တော်တို့လည်းနှုတ်ခွန်းဆက်သပါတယ်ချင်းပြည်အစိုးရအဖွဲ့ကုစားဝင်းချုပ်ကုစားလူသဖြင့်ကျွန်တော်အနေနဲ့စီမံရေးဝန်ကြီးအနေနဲ့ဒီနေ့ကျင်းပပြုလုပ်တဲ့ဝတ်ပြုကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းခြင်းစီစဉ်ပါနှုတ်ခွန်းဆက်စကားပြောကြားခွင့်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဟောပြချင်ပါတယ်ကျွန်တော်ဝန်ကြီးချုပ်ကတော့စီစဉ်ဟိုပြီးသည့်အထိသူနေခွင့်မရပါဘူးလောလောဆယ်အရေးကြီးဒီ ADB နဲ့ချင်းပြည်နယ်မှာဆောင်ရွက်မယ့်လုပ်ငန်းများနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးညှိနှိုင်းတိုင်ပင်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အာသူပြန်သွားပါတယ်အဲ့တော့သူအနေနဲ့လည်းပဲဒီအစီအစဉ်ပြီးစီးသည့်အထိမနေနိုင်ရခြင်းအတွက်အထူးတောင်းပန်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဟိုမှာကြားလိုက်ပါတယ်အဲ့တော့အထူးသဖြင့်ဒီနေ့ကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီနေ့တစ်နှစ်ပြည့်ထိုထက်မကဒီနေရာမှာ ဘုရားရှင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်အားဖြင့်ရောက်ရှိနေထိုင်ရတဲ့အချိန်ကာလကိုကျွန်တော်ပြန်စဉ်းစားတဲ့အခါမှာဒါဝိမင်းကြီးဖော်ပြခဲ့တဲ့သူ့ရဲ့အသက်တာမှာကြုံခဲ့ရတဲ့အချက်တွေလိုပါပဲဒါဝိမင်းကြီးကဘာပြောတယ်လဲဆိုလို့ရှိရင်ခက်ခဲကြမ်းတမ်းခြင်းထဲ၌ဘုရားသခင်ရဲ့အံ့ဩဖွယ်ဂရုဏာတော်မြင်တွေ့ရတယ်လို့ပြောပါတယ်ကျွန်တော်တို့ Anglican သာသနာပိုင်ချုပ်ကြီးတစ်ပါးဖြစ်တဲ့ Thomas Cranmer ကတစ်ချိန်က16ရာစုကသူပြောခဲ့တဲ့စကားတစ်ခွန်းရှိပါတယ်သူပြောတဲ့စကားကလူတွေရဲ့ခက်ခဲကြမ်းတမ်းခြင်းခါသီးခြင်းဇလန်းထဲမှာတဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့အေးမြတဲ့ဂရုဏာတော်ရှိတယ်ဆိုတဲ့စကားဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့မနစ်ကဂျွန်ဇူလိုင်လထဲမှာအခါမြို့မှာသဘောပြီးကြုံတွေ့တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ရန်ကုန်မှာရှိနေသောချင်းမိသားစုများလည်းပဲဘယ်သူမှအိတ်ချင်းအိတ်ကောင်းခြင်းစားကောင်းခြင်းမရှိခဲ့ပါဘူးကျွန်တော်အဲ့ဒီတုန်းကအခါမှာစပြီးတော့သဘောပြီးစဖြစ်တဲ့အချိန်ခါမှာကျွန်တော်လာအိုနိုင်ငံမှာရောက်ရှိနေတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ကျွန်တော်ရုံးသူရုံးသားများကသတင်းပို့တဲ့အခါမှာချက်ချင်းပဲရတဲ့လင်ကိုကျွန်တော်စီးလာပြီးတော့မှကျွန်တော်တို့ဇူလိုင်လ31ရက်နေ့မှာကျွန်တော်ရုံးမှာပဲ Chin Committee for Emergency Relief and Response ကို Rehabilitation ကို CCERR ဆိုတဲ့အဖွဲ့ကိုရန်ကုန်မှာရှိတဲ့ချင်းအဖွဲ့အစည်းတွေစုပေါင်းပြီးတော့စတင်ပြီးတော့ဖွဲ့စည်းခဲ့ပါတယ်။ဖွဲ့စည်းပြီးတော့ပထမဦးဆုံးကျွန်တော်လုပ်တဲ့အလုပ်ကနောက်အဲ့ဒီညမှာပဲနိုင်ငံတော်သမ္မတကြီးစီကိုချင်းပြည်နယ်ဟာခါမြို့ကိုလေကြောင်းအကူအညီနဲ့ရိတ်ခါတွေပို့ပြီးဖို့ရေးတဲ့စာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ဟာခါအပါဝင်ချင်းပြည်နယ်မြို့တော်တော်များများမှာကိုမှန်စိုက်ကလုန်းမုန်တိုင်းတန်ကြောင့်လမ်းမဆက်သွယ်ပြတ်တောက်သွားခါနီးအနေထားထိရောက်ရှိသွားတဲ့အခါမှာကျွန်တော်တို့ချင်းပြည်နယ်ပြင်ပမှာနေထိုင်တဲ့ချင်းတိုင်းသားများညီကိုများအနေနဲ့ကျွန်တော်တို့တတ်နိုင်သမျှဆောင်ရွက်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်နေပြည်တော်ကိုသုံးလေးခေါက်သွားပြီးတော့မှဒီလူမှုရေးကယ်ဆယ်ရေးပြည်နယ်နေရာထထားရေးဝန်ကြီးဌာနနဲ့တွေ့ဆုံပြီးတော့မှချင်းပြည်နယ်ကိုပို့နိုင်တဲ့ရိတ်ခါလမ်းကြောင်းတွေကျွန်တော်တို့တတ်နိုင်သမျှပို့ဆောင်ပေးနိုင်တဲ့ကိစ္စကိုကျွန်တော်တတ်နိုင်သမျှဆောင်ရွက်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီနောက်ပိုင်းမှာချင်းပြည်နယ်အစိုးရအဖွဲ့ရဲ့အဲ့ဒီတုန်းကတာဝန်ယူတဲ့အစိုးရအဖွဲ့ရဲ့ဦးဆောင်မှုနဲ့ကျွန်တော်တို့မြို့ဟောင်းဘက်ကနေပြီးတော့မှဒီဘက်ကိုကျွန်တော်ရွှေ့ပြောင်းတဲ့ကိစ္စတွေကျွန်တော်တို့တောက်လျှောက်ကြားရပါတယ်ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်အာလန်စပွင့်တာနဲ့ဟာခါကိုကျွန်တော်တက်လာပါတယ်အဲ့ဒီတုန်းကဝန်ကြီးဥပန်ထောင်းနဲ့ကျွန်တော်တွေ့ပါတယ်ကျွန်တော်ရင်းရင်းနေဆွေးနွေးညီနိုင်တိုင်ပြီးတော့ကျွန်တော်ရန်ကုန်မှာချင်းပြည်နယ်ပြင်ပမှာရှိသောသူများကချင်းပြည်နယ်တွင်းထဲမှာစိန်ခေါ်မှုကြီးစွာနဲ့ခက်ခဲတွေကြုံနေရသောကျွန်တော်ညီကူများစီကိုမိသားစုဝင်တွေစီကိုဘယ်လိုကူညီပံ့ပိုးနိုင်မလဲဆိုတဲ့ကိစ္စကိုဆွေးနွေးပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီအချိန်တုန်းမှာရှိတဲ့ချင်းပြည်အစိုးရတာဝန်ရှိသောပုဂ္ဂိုလ်များနဲ့ကျွန်တော်ဒီရန်ကုန်ဘက်မှာရှိတဲ့ချင်းအရက်ဘက်ဖွဲ့စည်းတွေများအဖွဲ့အစည်းတွေများအားလုံးစုစည်းပြီးတော့ဆောင်ရွက်ခဲ့ကြတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့တမိုင်းမတင်တော်လည်းပဲနော်အာမတန်ဒီမခံရတော့လည်းပဲအဲ့ဒီအချိန်ခါမှာချင်းပြည်နယ်မှာအထူးသဖြင့်ဟာခါမြို့မှာဒုက္ခရောက်တယ်ဆိုတဲ့အခါမှာဝိုင်းဝန်းပြီးတော့ကုညီပံ့ပိုးကြတဲ့လူရှင်များအသီးသီးနော်ဟိုအထူးကျေးဇူးတင်နေဆိုတဲ့အကြောင်းလေးအခုကျွန်တော်အနေနဲ့ချင်းပြည်နယ်အစိုးရမှာတာဝန်ယူဆောင်ရွက်ရတဲ့အခါမှာကျွန်တော်အနေနဲ့လိုက်လိုက်လေးပေါ်ပြချင်တယ်ဆိုတဲ့အချက်ဖြစ်ပါတယ်အထူးသဖြင့်အရေးကြီးတဲ့အချက်ကတော့ကျွန်တော်တို့2015ခုနှစ်စိုက်ကလုန်းကူမန်ကျွန်တော်မုန်တိုင်းတန်ခံစားရတဲ့အခါမှာအထူးသဖြင့်ဟာခါမျိုးဟာကျွန်တော်ချင်းလူမျိုးများရဲ့မြို့တော်ဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်ရဲ့နှလုံးသက်ဖို့ heart place နော်ကျွန်တော်နှလုံးသက်ဖို့ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဟာခါမျိုးမှာခံစားကြုံတွေ့ခဲ့ရတဲ့အနေအထားတွေအားလုံးကိုချင်းလူမျိုးများအားလုံးဟာခံစားကြတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့အထူးသဖြင့်ဒီနေရာမှာကျွန်တော်တို့ဟာခါမြို့အထူးသဖြင့်ဒီဟာခါတစ်ကိုကျွန်တော်တို့ရွှေ့ပြောင်းနေထိုင်ကြသောသူများ၏ခံစားရတဲ့ကြုံတွေ့ရတဲ့ခါသိမှုတွေဒီအားလုံးကိုကျွန်တော်တို့ထပ်တူခံစားတဲ့အနေအထားရှိတယ်ဆိုတဲ့အချက်ဖော်ပြလိုခြင်းဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ဟာခါမျိုးဟာကျွန်တော်ချင်းလူမျိုးများရဲ့နှလုံးသဲဖို့ heart place ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဟာခါရဲ့ကြုံကြိုက်တဲ့ရင်ဆိုင်ကြုံတွေ့ရတဲ့အနေအထား တွေသည် ကျွန်တော်ရဲ့ရင်ထဲမှာသဲထဲမှာထိခိုက်ခံစားရတဲ့အနေအထားဖြစ်တယ်လို့ကြာရအခန်းကဏ္ဍနေတခန်းတကဏ္ဍကနေပြီးတော့ဆုတောင်းခြင်းအလူငွေအားဖြင့်ပါဝင်ခြင်းသတင်းစကားမေးမြန်းခြင်းအဲ့ဒီအရာအားလုံးကိုဆောင်ရွက်ခဲ့ကြသောပြည်တွင်းပြည်ပရှိတဲ့ချင်းတိုင်းရင်းသားများကိုချင်းမဟုတ်သောသူများရောအားလုံးကိုအထူးကျေးဇူးတင်ပါတယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းပြည်내အစိုးရအဖွဲ့ကူစားတော်၎င်းဝင်းချုပ်ကူစားတော်၎င်းကျွန်တော်အနေနဲ့တော်၎င်းဖော်ပြလိုခြင်းဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရွှေ့ပြောင်းနေထိုင်မှုဆောင်ရွက်တဲ့အခါမှာလည်းပဲအထူးသဖြင့်ကျွန်တော်တို့ဒီဟာခါထာဆိုပြီးတော့ဟာခါသစ်ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ရွှေ့ပြောင်းကြတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီတုန်းကတာဝန်ယူဆောင်ရွက်ခဲ့တဲ့အစိုးရအဖွဲ့တာဝန်ရှိပုဂ္ဂိုလ်များနော်အထူးသဖြင့်ဒီနေ့ဆရာဦးငန်ဆန်းအောင်လည်းကျွန်တော်တို့အတူရှိနေတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ပါတယ်နော်အဲ့တော့ဝိုင်းဝန်းဆောင်ရွက်ပေးခဲ့ကြတော်သူများအထူးသဖြင့်ရမရဖတွေအထူးသဖြင့်အသင်းဥဆရာတော်တွေဒါလည်းအထူးကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဖော်ပြချင်ပါတယ်အထူးသဖြင့်ကျွန်တော်တို့အနေနဲ့အမတ်ရအမြဲအမတ်ရမယ်အဖွဲ့ကတော့ HRC ဖြစ်ပါတယ် Hakha Relief Committee မှတ်တမ်းမှအားကိုးရတဲ့အဖွဲ့ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်နေပြည်တော်မှာတက်သွားပြီးတော့နိုင်ငံတော်သမ္မတကြီးစီမှာအကူအညီတောင်းတဲ့အခါမှာလိုအပ်တဲ့အချက်လက်အသေးစိတ်ကိုကျွန်တော် HRC ဘက်ကနေပြီးတော့အမြဲတမ်းကျွန်တော်ရပါတယ်ကျွန်တော်အထူးသဖြင့်ဒီ air drop ရိတ်ခါပေးနိုင်ဖို့အနေထားကိုကျွန်တော်ဆောင်ရွက်တဲ့အခါမှာအစိုးရအဖွဲ့ဘက်ကလည်းဆောင်ရွက်နေတယ်လို့ကျွန်တော်တို့ဒီအရက်ဖက်အဖွဲ့အစည်းတွေဘက်ကလည်းဝိုင်းဝန်းပြီးတော့ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်ကြတဲ့အနေထားဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီနေရာမှာအဓိကစူးစမ်းအားထုတ်ခဲ့တဲ့အဖွဲ့အစည်းကတော့ HRC ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ HRC ကိုလည်းပဲအထူးကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဖော်ပြလိုခြင်းဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တစ်နှစ်ကျော်ကြာမြင့်တဲ့အနေထားဒီနေရာကိုရောက်ရှိပြီဖြစ်တော်လည်းပဲအခြေအနေတွေအားလုံးဟာကျွန်တော်တို့အားလုံးဟာစိတ်တိုင်းကြအနေထားမရှိနိုင်သေးဘူးဆိုတာကိုကျွန်တော်အနေနဲ့ခံစားမြင်တွေ့နားလည်သဘောပေါက်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့လွန်ခဲ့တဲ့ April လတာဝန်စပြီးတော့ NLD အစိုးရနေပြီးတော့စတင်ပြီးတော့တာဝန်ယူထမ်းဆောင်တဲ့အချိန်ကနေစပြီးတော့ဒီမြို့သစ်မှာရွှေ့ပြောင်းနေထိုင်ရသောသူများမရွှေ့ပြောင်းရသေးသောဒုက္ခသည်များကိုစနစ်တကျရွှေ့ပြောင်းနိုင်ဖို့ရွှေ့ပြောင်းပြီးသောသူများရဲ့လိုအပ်တဲ့ရေမီးကအစလိုအပ်တဲ့နေထိုင်မှုချောမွေ့လုံခြုံနိုင်ဖို့အတွက်ကိုကျွန်တော်တတ်နိုင်သမျှဆောင်ရွက်ခဲ့တာဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုဆောင်ရွက်တဲ့နေရာမှာလည်းပဲကျွန်တော်တို့အချိန်နဲ့တပြေးညီမလုပ်နိုင်တဲ့ကိစ္စတွေကျွန်တော်တို့အပေါ်ကနေပြီးတော့မှဆုံးဖြတ်သဘောတူပြီးတော့လည်းပဲမြေပြင်ဆောင်ရွက်တဲ့အခါမှာနှောင့်နှေးနေရတဲ့ကိစ္စတွေအဲ့ဒါတွေအများကြီးကြုံတွေ့ပြီးတော့မှအမှန်တကယ်ရက်ွက်သစ်ထဲမှာရွှေ့ပြောင်းနေထိုင်ရသူပြည်သူများအနေနဲ့မလိုလားအပ်ပဲနဲ့အခက်အခဲတွေခါးသီးမှုတွေကြုံရတဲ့အနေထားတွေလည်းရှိကောင်းရှိမှာဖြစ်ပါတယ်အထူးသဖြင့်ကျွန်တော်အနေနဲ့ဒီဟာခါမြို့ရဲ့အထူးသဖြင့်မြို့စီပင်သားရဲ့ဝင်ကြီးအနေနဲ့မြို့တော်ရဲ့တာဝန်ကိုဆောင်ရွက်ရတဲ့အခါမှာအထူးသဖြင့်ဒီဟာခါတစ်မှာနေထိုင်တော်သူများရဲ့လက်တလောနေရာချထားမှုအစဉ်ပြေလုံခြုံချောမွေ့ရေးအပြင်ပြန်လည်ထူထောင်ရေးရေရှည်ပြန်လည်ထူထောင်ကိစ္စတွေလည်းထည့်သွင်းစဉ်းစားတာဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့တော်တော်များများကျွန်တော်ဟာခါမှာတိတ်မနေဖြစ်ပဲနဲ့ရန်ကုန်ဘက်ကိုဆင်းတိုင်းဆင်းတိုင်းအထူးသဖြင့်ကျွန်တော်ဝင်းချုပ်ကြီးရဲ့လမ်းညွှန်ချက်မှာကြားချက်နဲ့အစိုးရအဖွဲ့သဘောတူညီချက်ဆောင်ရွက်ရတဲ့ကိစ္စကဒီမှာရှိတဲ့ရွှေ့ပြောင်းရသောသူများရဲ့ပြန်လည်ထူထောင်ရေးအတွက်လိုအပ်တဲ့ပြည်တွင်းပြည်ပအစိုးရမဟုတ်တဲ့အဖွဲ့အစည်းများအကူအညီရရှိနိုင်ရေးအစိုးရရဲ့ဘတ်ဂျက်နဲ့မလုံလောက်တဲ့ကိစ္စတွေကိုအစိုးရမဟုတ်တဲ့အဖွဲ့အစည်းရဲ့ဝိုင်းဝန်းကူညီနိုင်တဲ့အနေအထားကိုရရှိနိုင်ဖို့ညီနိုင်ဆွေးနွေးရတဲ့ကိစ္စဖြစ်ပါတယ်အထူးသဖြင့်တစ်ချိန်တည်းမှာပဲကျွန်တော်အပိသက်နေရာချထားပေးဖို့ကြံခဲ့တဲ့ကြံသေးတဲ့ အိမ်ခြေ98အိမ်ကိုလည်းပဲစနစ်တကျနေရာချထားနိုင်ဖို့အတွက်အစဉ်စဉ်ဆောင်ရွက်ခဲ့ရတာဖြစ်ပါတယ်ဒီနေ့ဘာပဲပြောပြောဘုရားသခင်ရဲ့ကျေးဇူးတော်သက်သက်အားဖြင့်ကျွန်တော်ဒီအခြေအနေကိုဖျက်ဆီးရောက်ရှိခြင်းဟာအခုနသာရပိုင်ချုပ်ကြီး Thomas Cranmer ပြောခဲ့တယ်လို့ပဲခက်ခဲကြမ်းတမ်းခြင်းအလယ်မှာဘုရားသခင်အေးမြခြင်းကရုဏာကိုကျွန်တော်မြင်တွေ့ခံစားရတယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်နားလည်သဘောပေါက်တဲ့အခါမှာမိခင်ဟာကိုလလွယ်ဆယ်လဖွာကိုယ့်ရဲ့ရင်သွေးကိုလွယ်ရတဲ့အချိန်မှာခက်ခဲတော်လည်းပဲမွေးဖွားပြီးသောအခါမှာကြုံတွေ့ခဲ့ရတဲ့ဝေဒနာတွေကိုမေ့ပြောက်နိုင်တဲ့ကဲ့သို့ကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့မနစ်ကအခြေအနေတွေပြန်ပြောင်းလဲကြည့်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ခက်ခဲမှုတွေဘယ်လို့မှမစင်စားမိလောက်တဲ့အနေအထားမျိုးတွေကျွန်တော်တို့ဖြတ်သန်းနိုင်မှာဖြတ်သန်းခဲ့မှာဖြစ်တော်လဲပဲကြုံတွေ့ခဲ့ရမှာဖြစ်တော်လဲပဲဒီနေ့ကျွန်တော်ပြန်တွေ့တဲ့အခါမှာအခြေအနေသစ်အတွက် မျှော်လင့်ခြင်းအသစ်အသက်ရှင်နိုင်ခြင်းအသစ်တက်ကိုစတင်ခြေလှမ်းနိုင်တဲ့အနေအထားရှိတယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ယုံကြည်ပါတယ်။ကျွန်တော်ဟာခါမြို့ကိုလမ်းပေါက်ပြီးတော့မှပထမဆုံးရောက်လာတဲ့အခါမှာဆရာတော်တွန်ဂျေရဲ့နဲ့အတူကျွန်တော်ဒီဒီဒီဒီကျွန်တော်တို့ဘုရားကျောင်းမှာသွားပြီးတော့မှเนาะကျွန်တော်မြို့သစ်ဘုရားကျောင်းမှာသွားပြီးတော့အဲ့မှာခိတ္တယာယီနေထိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်နဲ့ကျွန်တော်တွေ့ပါတယ်။အဲ့ဒီချိန်မှာကျွန်တော်စကားမပြောနိုင်ပါဘူး။အဲ့ဒီတွေ့ပြီးတဲ့ပြန်လာတဲ့ခါမှာကျွန်တော်တော်တော်လေးမျက်ရည်ကျပါတယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီမျက်ရည်တွေဟာဒီနေ့ဒီမှာကြုံတွေ့တဲ့အခါမှာတခါတလေကျွန်တော်ဝင်ချုပ်အပါဝင်ဆိုအဖွဲ့ကဟာခါထာမှာရှိနေသောသူများရဲ့ကြုံတွေ့ရင်ဆိုင်နေရတဲ့အနေအထားတွေအားလုံးကိုမေ့များမေ့သွားသလားဆိုတဲ့စိတ်တွေရှိကောင်းရှိပါလိမ့်မယ်။တကယ်တော့ဝင်ချုပ်အပါဝင်ကျွန်တော်အစိုးရအဖွဲ့ဝင်အားလုံးရောကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်ရောဟာခါထာမှာရှိတော်သူများတာမကခုနောက်ဆုံးပိတ်ရွှေ့ပြောင်းရတဲ့88အိမ်ရဲ့အရေးအရာဟာစားလေးဒီစိတ်သွားလေးဒီစိတ်အစဉ်အမြဲစဉ်းစားနေတာဖြစ်ပါတယ်။ကျွန်တော်မှာခက်ခဲတွေကျင်းမြောင်းမှုတွေမှတ်တမ်းရှိပါတယ်။သို့တော်လည်းပဲအဲ့ဒီထဲကနေပြီးတော့ရေရှည်ပြန်လည်ထူထောင်ရေးကိစ္စကိုကျွန်တော်ဆောင်ရွက်ရတာဖြစ်ပါတယ်။ကျွန်တော်ကြုံတွေ့ရတဲ့ကိစ္စဟာဟာခါပဲမကပါဘူး။တီတင်ဘက်မှာရောပလက်ဝဘက်မှာရောကြုံတွေ့ကြရတာဖြစ်ပါတယ်။အစိုးရအဖွဲ့အနေနဲ့သင်းနေမြတ်တာတဲ့လုံလောက်တဲ့ကြိုးချောင်းစီလျော်တဲ့တုံ့ပြန်ဆောင်ရွက်မှုတွေကျွန်တော်ဆောင်ရွက်ရတဲ့အခါမှာပြည်내တစ်ခုလုံးကိုလွှမ်းခြုံပြီးတော့မှကြိုးစားရင်သားမခွဲမိဘစိတ်နဲ့ဆောင်ရွက်ခဲ့ရတာဆောင်ရွက်ကြရတာဖြစ်ပါတယ်။အထူးသဖြင့်အရင်အစိုးရလက်ထက်တာဝန်ယူဆောင်ရွက်ခဲ့သောပုဂ္ဂိုလ်များဆောင်ရွက်ခဲ့တဲ့ကောင်းမွန်သောအရာတွေအပေါ်မှာထပ်ဆင့်၍ကျွန်တော်တို့အတွက်ကျွန်တော်အစိုးရသစ်လက်ရှိတာဝန်ဆောင်တဲ့ NLD အစိုးရအနေနဲ့ထပ်ဆင့်တိုး၍သာ၍ကောင်းသောအခြေအနေတစ်ခုရောက်ရှိအောင်ကျွန်တော်ဆောင်ရွက်စေဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုလည်းပဲကြုံကြိုက်တုံးဖော်ပြလိုပါတယ်။အထူးသဖြင့်ကျွန်တော်ဟာခါမျိုးမှာဆိုလို့ရှိရင်လည်းပဲအခုမြို့ပြဖွံ့ဖြိုးရေးစီမံကိန်းဟာကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်စတင်ရေးဆွဲပြီးတော့အကောင့်ထဲဖော်နေတဲ့လုပ်ငန်းစဉ်ဖြစ်ပါတယ်။ကျွန်တော်တို့နေရာမြေနေရာချထားရေးကအစအထူးသဖြင့်မြေနေရာအသုံးပြုခြင်းကအစဟာခါမြို့ကြီးဟာချင်းပြည်နယ်ရဲ့မြို့တော်အနေနဲ့ချင်းလူမျိုးတွေအားလုံးနှစ်သက်သဘောကျလက်ခံနိုင်ပြီးတော့အားလုံးရဲ့ပိုင်ဆိုင်မှုအားလုံးရဲ့ ownership အပြည့်အဝနဲ့တည်ဆောက်နိုင်တဲ့မြို့တော်ကြီးဖြစ်ဖို့ကျွန်တော်ဆောင်ရွက်နေတာဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီနေရာမှာအထူးသဖြင့်ကျွန်တော်တို့လက်ရှိ NLD အစိုးရအနေနဲ့ကတိကိုပေးနိုင်တဲ့ကိစ္စကကျွန်တော်ဟာခါမြို့တော်ကိုမြို့တော်နဲ့အင်္ဂါရက်နဲ့လျော်ညီတဲ့ချင်းလူမျိုးများရဲ့ဒီနေ့ဂုဏ်ယူစရာဒီဟာခါပဲရှိပါတယ်။ကျွန်တော်ချင်းလူမျိုးများလို့ကျွန်တော်ပြောတဲ့အခါမှာကျွန်တော်မြို့တော်ဒါဒီဒီဟာခါပဲရှိပါတယ်။အဲ့တော့ဒီဟာခါကိုကျွန်တော်တိဆောက်တဲ့အခါမှာအကောင်းဆုံးမဖြစ်သည့်တိုင်အောင်အညံ့စားမဖြစ်သောမြို့တော်အနေနဲ့ကျွန်တော်တိဆောက်နိုင်ဖို့ဝင်းကျုပ်ရဲ့လမ်းညွှန်ချက်ဥဆောင်မှုနဲ့အတူကျွန်တော်အကောင့်ထဲဖော်ဆောင်ရွက်လက်ရှိတယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုလည်းပဲကြုံကြိုက်တုံးတင်ပြလိုပါတယ်။အဲ့တော့ရှစ်လအတွင်းမှာဘာတွေဖြစ်သွားပြီလဲလို့မေးရင်ကျွန်တော်စိတ်တိုင်းမကြတဲ့ကိစ္စတွေရှိကောင်းရှိနိုင်ပါတယ်။သို့တော့ဒီနေ့အထိကျွန်တော်ဝင်းကျုပ်အပါဝင်ကျွန်တော်ကိုယ်တိုင်အပါဝင်အစိုးရအဖွဲ့ဝင်ကြီးများအနေနဲ့မနာမနေကျွန်တော်ချင်းပြည်နယ်တစ်ခုလုံးရဲ့အနေအထားကိုအနှုတ်အခြေအနေကနေပြီးတော့တုံညတုံညကနေအပေါင်းဖက်ကိုရောက်နိုင်ဖို့မနာမနေအာသွန်ခွန်ဆိုင်ဆောင်ရွက်လက်ရှိတယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုလည်းပဲကျွန်တော်အနေကြုံကြိုက်တုံးတင်ပြလိုပါတယ်။ဒီနေ့နံပါတ်1ကျေးဇူးတင်ရမယ့်ပုဂ္ဂိုလ်ဒီဘုရားရှင်ပဲဖြစ်ပါတယ်။ဒီနေ့ကျွန်တော်ချင်းလူမျိုးများဟာအသက်ရှင်သောဘုရားကိုကျွန်တော်ယုံကြည်ကိုးကွယ်ခွင့်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ခက်ခဲကြမ်းတမ်းတော်လည်းပဲအဲ့ဒီအထဲကမှဘုရားသခင်ရဲ့အောပွေရာစေတင်ခြင်းကယ်နှုတ်ခြင်းကြီးစုတော်ကျွန်တော်ဒါဖြစ်ပါတယ်။အစိုးရထဲကြီးပါတယ်။သမ္မတထဲကြီးပါတယ်။ဝန်ကြီးချုပ်ထဲကြီးပါတယ်။စီပင်ဝန်ကြီးချုပ်ကြီးပါတယ်။ဒီဘုရားဒါဒီကျွန်တော်ရဲ့အန်တီမခိုလုံကိုးကွယ်ရာကိုးစားရာဖြစ်တယ်။အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့ဒီနေ့ထူဘုရားကိုကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့စကားပြောကြခြင်းသည်အမတန်မှကျွန်တော်ကောင်းမွန်သောအရာစံနမူနာပြတိုက်သောအရာဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုလည်းပဲကျွန်တော်အနေနဲ့ဖော်ပြချင်ပါတယ်။ဒုတိယအချက်အနေကတော့ပြည်တွင်းပြည်ပဝိုင်းဝန်းကူညီပံ့ပိုးခဲ့ကြသောသူများချင်းတွေရောမချင်းတဲ့လူတွေရောကျွန်တော်ဟာခါကိုတက်လာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ကားကဖလမ်အတက်မှာပြန်ပြုတ်ကြပါတယ်။အဲ့ဒီအချိန်မှာကျွန်တော်ကားကိုဆွဲတင်တာကဝေလူကျော်ဖောင်ဒေးရှင်းကကားဖြစ်ပါတယ်။အဲ့တော့အဲ့ဒီတခြားလုံးမှာလည်းပဲဝေလူကျော်ဖောင်ဒေးရှင်းတို့နော်နောက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ ဗုဒ္ဓဘာသာဆရာတော်တွေတော်တော်များများကူပေးကြတဲ့အဲ့ဒီအလှူရှင်အသီးသီးအထူးကျေးဇူးတင်နေဆိုတဲ့အကြောင်းဖော်ပြလိုပါတယ်။တတိယအချက်ကတော့အရင်အစိုးရလက်ထက်တာဝန်ဆောင်ခဲ့သောဝန်ချုပ်နဲ့တကွအစိုးရအဖွဲ့ဝင်ဝန်ကြီးများနဲ့အထူးသဖြင့်ဟာခါခရိုင်ဟာခါမြို့နယ်မှာတာဝန်ဆောင်တဲ့ဌာနဆိုင်ရာအသီးသီးဖြစ်ပါတယ်။သူတို့ဒီကိုတာဝန်ကျတဲ့နေရာမှာနော်ပေးအပ်လာတဲ့တာဝန်ကိုမငြင်းမညူတမ်းဆောင်ရွက်ပေးခဲ့ကြသောသူများဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အချက်ကိုလည်းပဲကျွန်တော်အနေနဲ့ဖော်ပြလိုပါတယ်။အထူးသဖြင့်မြို့နယ်အုပ်ချုပ်ရေးမှူးကအစနော်စစအရာဝန်ထမ်းများဆောင်ရွက်ပေးခဲ့တဲ့အချက်အလက်များကိုကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့မှတ်တမ်းတွေပြန်ဖတ်တဲ့အခါမှာတွေ့ရတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့သူတို့လည်းကျေးဇူးတင်တယ်ဆိုတဲ့အကြောင်းဖော်ပြလိုပါတယ်။နောက်ဆုံးအချက်ကတော့ကျွန်တော်ဟာခါသူဟာခါသားများရဲ့ကျွန်တော် the power to accommodate ဖြစ်ပါတယ် resiliency လို့လည်းပြောပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ကြံ့ကြံ့ခံနိုင်အားဖြစ်ပါတယ်အခက်ခဲကြားထဲမှာကျွန်တော်တို့စိတ်မပြတ်ဘဲနဲ့ပုံကြမသွားဘဲနဲ့ကြံ့ကြံ့ခံနိုင်တဲ့ကျွန်တော်တို့ရဲ့စိတ်ဒီကြံ့ကြံ့ခံနိုင်တဲ့အင်အားခွန်အားဖြစ်ပါတယ်ဒီခွန်အားအင်အားဟာဒီနေ့ကျွန်တော်ချင်းလူမျိုးများကိုဖျားပေးတဲ့အင်အားဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ဒီနေ့အထိအသက်ရှင်သောဖျားကိုမိခွန်မထုတ်ဘဲနဲ့အသက်ရှင်သောဖျားရှိသေးတယ်ဆိုတာကိုစွဲစွဲမြဲမြဲယုံကြည်ခြင်းတပြေးသားမြယော့မသွားဘဲနဲ့ဒီနေ့အခက်ခဲကြားတဲ့လွတ်မြောက်သွားသောအခါမှာကျေးဇူးတင်တဲ့နံပါတ်1ဘုရားသခင်ကိုထပ်၍ကျေးဇူးတင်တင်ရဲသောတင်နေသောကျွန်တော်ချင်းလူမျိုးများရဲ့ resiliency ကျွန်တော်ရဲ့ကြံ့ကြံ့ခံနိုင်တဲ့အားဖြစ်ပါတယ်ဒီအားနဲ့ကျွန်တော်ချင်းပြည်နယ်ကြီးကိုဆက်လက်တည်ဆောက်ဖို့ဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်ချင်းပြည်နယ်ဟာအဖက်ဖက်ကနေပြီးတော့စူးစမ်းအထောက်မဲ့အချိန်ကာလဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အသက်ရှင်သောဘုရားကိုမျှော်ကိုလက်ဝိုင်းဝန်းဆောင်ရွက်ကြပါစို့အချင်းချင်းပြစ်တင်ခြင်းကဲ့ရဲ့ခြင်းရှုတ်ချခြင်းတွန်းချခြင်းတိုက်လဲခြင်းအမှုတဲ့အချင်းချင်းဖေးမခြင်းလက်တွဲခြင်းဝိုင်းဝန်းခြင်းကူညီခြင်းအပြင်ဟာခါထာအသစ်တော်ဟာခါမှာအစဟာခါမျိုးတော်ကြီးချင်းပြည်နယ်တစ်ခုလုံးကိုချင်းလူမျိုးများရဲ့ရိုးသားဖြူစင်သစ္စာစောင့်တည်သောစိတ်ကောင်းနှလုံးကောင်းနှင့်တိဆောက်သွားကြပါစို့လို့ပြောကြရင်ဒီကုန်းချုပ်ပါတယ်ကျေးဇူးများတင်ပါတယ် Facang hi um ti lo. Facang zuarmi ah khan kan kal tikah Khrihfa mi kan si natein in kan hal lio te ah khan Bible ca ah khan zei kan ti si cun mah neimi te hi innpa pawl pek ti si natein in kokek hun pha nih lam hun pit bak khan facang he thong 20 thong 30 timi hi ting hnih kai cawk a um ti lo. Ka ruah tikah ah mai zin ta singa Pathian kan zum ti natein in a miak maw kan kawl hmasa. Inn ah kan va fuh. Facang kha a si khawh chung in rak chuak tina a hom kan pek tu lo. Facang he khoi dah kan hmu kho lai. Minung he a thong thong in khuathar a phan di cang. Ni khat ah khin dip chan ti thum lo a za lo mi si tikah khan kan khur a har. Ma khan ralkap pawl sin ah khan dip zunga kan choi. Dip zunga kan ti tikah khan ni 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 thum a dih ṭhan hoi. Tikah mithian tla dih. Sinain kei ka chimmi cu ka chim lengmangmi cu Hakha mi ummi pawl ngaihchia hlah u. Pathian nih ning kaltak lai lo. Zeicah ti si cun Hakha hi Laitlang ah Pathian nih thlaici kan pek hmasa bik khua a si. Pathian nih ni zohkhenh ko lai ka ti. Mah tikah si wei kan ṭhut tik khan Pathian nih khan FP a phuai pawl khan umpi hna i Thantlang ah facang dip thong khat um te kan ti lawm tuk thiang kan thang that mah dip thong khat um hlah selaw khoika man facang hmu ning um ti lo cha khan kei hi mai lio ah khan hika tabawa be ti sau ya u ka tha ka si tikah tuanvo ka pek cha khan zeitin na kan tuah lai ti u van thong he Vunci Van Thawng kha cu hika le thiri pekmi pawl le tunai pawl facang le ka ṭan la kei hika hmunhma inn pawl saknak ka ṭam ka lak tikah Pathian nih khuan khan piak hi khuika dah facang an ngah lai ti kan ti ti lo ni khat ah dip ni kan i za ti lo tikah delo AP nih khan Thantlang khan dip thong khat mai lo khan Thantlang khan lama pit phone hoi ma kha lawmnak chim u hla bik tu Chris kha zan a kau nai phra hli kha cang a siwi kan nai pahra kan ti ama kan au kha ti ti tha lo nau ani ka sat nei cha khan motor kan nei cha khan va kal ko Thantlang le khan chi tika tuzan bi kan kal thazing nai basin phan kho lo kho lo facang va lak ta na lak kho sung ma khan hika umi hai mol jit pahra in Thantlang le khan vawlei in chop an khan kal le a zingka nai pariat ah facang kha dip sin rak phan khawh. Mah te kan pe tik khan mah dip thon khat kan ei ti lam hi pau dam zong he tete khan ka duh. An zoh tikah hla li hla nga man ah dih ding si ti lo. A cheu cun thei ko lai thei cun thei ko na te ne nan mi hmuh si ti lai lo. Veng hlei ruk veng hlei riat kan mah kan kal tikah kan lampi hman khin misa lo ah zeitin dah um ti kha kan lungchum ti lo a rawk dih. Sinain Pathian nih kan umpi i khika rian ṭuanmi Masipa kum ni U Thawng Kian Run family U Chum Ling U Mawng Mawng te nih anmah set anmah tha zong bakin a kan ṭuanpiak i kan ruat tikah kan Kawlram hi a rau deuh lai. Khuilam dah kan tuah hmasa lai kan ti tikah Falam lam hi a fui deuh lai. Cucaah Falam lam kha usa kan pek. Setpo Falam kan hlah tikah Falam lam kha Pathian nih kan zaangfak i nikul chung kan phoh khawh. Kal khawh men sawsawh te si. Mah tikah bawmnak tampi ka ngah. Tuna ka chim bantukin Pathian nih kan umpi khuika dah hi kan sak lai, khui dah hmun kan ngah lai. Hika hmun hi misal lo cu pek ngah lo. Zeicahtiah cun palik Ye in timo minung 500 ca khan ni an rak pek. Tikah a hmunhma khuika dah ṭha hmailei tiang a fek lai timi kan zoh tikah a hmunhma hi Hakha um lo. Hmun thum te lawng um. Kaukuin, Vanzawl lang Kawrong le atu hi kan sak hmun te si. Tikah Tamra nih an duhnak lak ko seh. Kaukuin zong a dua sak ko hna seh. An dua vanzong kalong zong kha sak ko hna seh an ti ti khan hika he kan ceih tikah mah hmun ti kan duh tikah Tamra sin kan timi Tamra nih ah duh sak ko seh ti ma kha palik pawl nih an zia ṭha mi sin har ngai te na tein Pathian nih kan umpi kan hmu ca khan hika hin sak khawhnak si kha hmun kan hmu cang zeitin dah paisa kan kawl lai kan ti paisa um lo hmun zeitin kan cawh lai paisa pia khan kan nei lo sinain Pathian nih kan umpi kanmah lahkhah chung ten wanji pawl lahkhah chung kan khawl i set pawl kha set pai khi Hakha ummi set pai chin pawl khan au u le nau pawl nih mah ka khan ka tu tiang ka philh lomi cu atu dawr thar de yak ka uchu mu pa pa kep a chimmi te ka duh ngai kha zeitin kan nei lai paisa kan nei lo paisa kan pek kho lai lo sin a hmun ma hi kan cawh lo sin kho lo nan kan bawm kho lai maw ti te khin a dang pawl hi pakhat pakhat zo tikah upa ka thawi atu hrawng man ah atu bantuk caan man ah kan nin bawm lo kan kan thazaang kan chuah lo cun zeitin a si lai Laimi ca pi si te a thau tho tikah an dihlak in an than tho i hika khan a man lo te kan tun piak kanmah lakha chung ten vuanci pawl lakha chung kan khawl i ro in a kan pek dih zeihmanh ah paisa kan nemi selo na tenin mah hnu ah Pathian nih khan rian rak ṭuan ṭhan i Tamran nih khan Pi Su Wanji U Win Ṭhuan Tito Wanji pa kha ṭawan a pek tikah atu tiang hi khui ka ko ke tla kha inn khat ah 40 ting lian pek bal lo a dihlak ah khin 32 in a rawk mi si mah ca khan inn khat ah ting 44 mah sak piak mi hi 417 mah te mah te sak mi hi 315 si tikah mah paisa ten kan tuah tikah tu hi paisa zeihmanh nei lo ten thlakhat le cheu thlen hi hrawng kan tuan tikah mah hmunhma mah hmunhma tuah zongah hika u le nau pawl he kan si pah lam tha lo ti si inn hmun tha lo ti si inn hmun kan zoh tik le lam tha lo lam a tha kan zoh le inn hmun ca tha lo kan lak chung ngai sinain Pathian nih kan zaangfah tu cu um ngah cang nikum tu lio ah hin khuathar ah khan ngaihchia bu ten kan um na tein nihin Pathian nih a kan zaangfah i hika hmun ṭha tein ngah cang i inn pakhat pakhat checking kan tuah tik khin hmanthlak te hen inn man pat te he kan thlak kan tuah tik tar nu te tap hman kan thlak te ta cun hodah mah tan sak tu hodah cozah sak timi kha thei kan duh caah khan hmanthlak te le hitin kan tuah tik khan a tap tap hlah ka pi tap hlah tap hlah tap hlah dan nih Hakha hin Hakha ka hlun pawl he Pacific ah Hakha um nan tin atu a hlun an ti mah zai Pathian nih cu sang ca kha a cung nen phan lai a thar cang te lai Hakha thar cang te lai ka ti mai lo ka chim bang si atu Hakha thar ruah lo pin pakan a min zong Hakha thar cang te Hakha thar cang a mun ma zo lo kan nih biro ta kan mi tu hi zingka pariat chol long ni ni la kan mo zan le pahnih pasum di cang hika le cu zing pariat zing paruk kan zan le paruk tiang ni nan ni khua nan hu di Pathian a tha tuk tati ka khan tu hi hika khan comedy panga kan nei lam le jimyong tuahnak comedy mei ngahnak ti ngahnak cu hle khan hika ingmi a kut phothuk hi kha cun set tu ti panga kan nei Paisa dihlak ah khan January har paisa a tlak tikah ting thong hlinga ting ta tong nga thong se nga billion a kan pek i a yi chi bi ta si kan ti ahcun ti paisa tampi kan hal na ten kan pe kholo ca khan ti cu har tuk ti nga lo nga lo hi ti ti hmai kan hmu a hman tha ko lai sana ten Mei mu lo zong ah mu kho si ti mu lo nga ka lo kan ti ca ti ca khan a tam bik ah ting thong kua za som nga ni kum khan khan tuah mi si. I ma zong hi Pathian duhnak si. A mun tha na ngah cang. Mei tha seh, ti tha seh, Pathian sin a hlan cam lai lo. Ca kan Pathian nih amah sin thlacam seh ca khan mei ni zong piak kho hi lo. Ti tlang tlang hi lo ma khi Pathian theih khawh nak si. Mei cu nga cang lai tuzing ah khan myun le sim ba kha le February tukum ah budget chia dih mei ngah lomi pawl caah khan February thla ti ah khan mei kan hmu dih lai ti ko kan tuah dih lai te Yangon kan ngah kan ngah cang thil pawl kan cawk lio te si February thla March thla chungah mei kan hmu dih lai ti si cu ti ca zong hi atu nan fa hika sipin director Pu Thla Re si Pathian zum ngaimi si amah nih tuah te lai ziah nikum hi ti in tin cung nang phoi kan tuah cang nang zei tiang tu tiang nan pe kho lo cu nan ruah lai mah bantuk tikin company pawl sa cu kan tuah rian at tikhin than checking tuah hau rian hun at kan di cang hun ti zoh lo tein le ma thu so so si lo hma le arok a cu kho lo cucaah cun atu hian ma ni khan lekhan ca kha tha checking tuah Lekhan khawh lomi kha rimter. Mah nu ti ra te ko lai. Hi ca te cun a tlamtling te ma cun Pathian in philh sual lai ca khan Pathian nih nin umpi tu hi Pathian umpi thlacam ko usih. Cun hihi hmailei ah hin khua ngan piak si lai tu zong si kei ka mitthlam ah hin kim lo le ka ka tikan mun hi kim lo le ka rong hi geology thiam pawl nih zoh geologist thiam pawl nih zoh tikah cun a sen pawl nak si ṭha lo si nain atu cu inn he a khat dih cang khin nikum tu hrawng ah hin hmai kum khat ah hi bantuk inn sak lai ding ka ruah kho lo mi si ka mitthlam a cuang kho lo asinain tu cun Pathian nih an umpi inn ṭha ṭha inn ngan ngan na sak tikhin khuaruahhar bak si Pathian nih an umpi hna Pathian nih umpi hna. Cuhlei ah khan Laimi hi mi sifak an ca khan Pathian zumtu si caah khan a cunglei upa pawl sinah khan Pathian nih rian ṭuan i khuika hmanh an pek bal lomi ting som di ting kan pek in khat ah cuhlei ah khan zeidah Pathian nih kan tot tik cun minung khat man thi lo ten him te kan um tan a dang lei atu bantuk kokek cang lo minung za hlei a tlawm bik minung pakul hlei an thi na tinin kan hi cu Pathian zumtu si caah khan Pathian nih a kan zaangfah i minung pakhat man thi lo ten him ten kan nunter Pathian min thangṭhat si ko seh. Hmailei zong Pathian sinah hlan nan cam lai. Hika hin atu Wenci U Isaac hi amah hrim hi Pathian zum ngaimi si, a pa le pastor si. Amah hi Hakha sertu si cang tu hi. Hi itu hi ka tuahmi hi khua nganpi cang lai ca khan kanmah kan um lio ah tawng le ngan soi ciami um. Ti si ti cun sizung ihkhun zanga atu hi atu kanmah sikhun neimi hi ihkhun zahnih lawng si. Ihkhun zanga ca zong kha tawlrel rak um cang. Cuhlei ah khan hika khan hika le le a dong le khan settui quarter um lai. Hika zawn te si sizung si lai. I nan nih Hakha thar hi hmai le khuapi nan si lai. Khuapi nan si tikah cun Kawl holh in ka chim ahcun myo ing kai yat ahcun asa kun pension hau. Atu uam tu mong kun hi zo lo a him lai ma him lai lo ho ma kan thei lo Pathian lawng nih thei. Cucaah cun hmailei Hakha hi Runtlang hi cim ṭhan selaw bawlung kun khuadah um lai kan ti tikah mah ka zon te lawng mah ka hi bawlung kun ni ah kan kan mah nih thawng kan suai ciami si. Sanching mi kuan bak kan tuah dingmi hika bawlung kan ti him ti lo ca khan aho nih hmanh ah kum za tiang dah a him lai ti kum chim ko lo Pathian lawng thei. Ca hika a him dak mi hi bawlung ca ti kan man kan ti. Hika ti tawi ma pawl hi ti tawi nih an cin mi si. Li seng ah i kah ti tawn nih a mi si kan hal i bawlung kuan ca le sii-inn ca le tennis kuan ma pahnih sin te na tu ka hal na tikah hmunhma pek tikah tennis kuan pakhat lawng cang ngah lang lai. Cule hi bawlung kan sang chim ti la bawlung kuan lawng cang lai ti si. Inn cu ka chim ka chim tikah mo Nanmah ca ka chimmi ca khan ka chim sual le ngai thim ko. Inn hi cu a hmunhma kawl khawh si, sak khawh si. Bawlung kun hi cu mah hmun lawng um. Khoika ma bawlung kun an kawl khawh lai lo. Inn hmun caah cun duhtawk an kawl khawh. Zei saknak kon an kawl khawh. Sinatin bawlung kun ca hrim cu khoika ma kawl khawh si lai lo. Mah hmun te lawng um. Cucaah u le nau hna mah zong hin lungrual tein ruat u law Hakha khuathar Kawl holh chim mi in kai si ahcun bawlung kan um hau, sizung um hau, siang sak cang, sing sak lai, hmailei ten kun bawlung kan um hau. Mah tikin khua dawh a cang lai. Cu hlei ah khan atu kanmah Hluttaw ṭha pa nih chim bantukin Hakha phu ṭial bantukin Mizo lei i a rami pawl kan rak pem te lai. Ningcang te lut tu minung tampi thong hra ra tikah khoika dah kan pek hika hrawng si ko lai. Hihi khuapi cang te lai. Khuapi cang te lai. Tikah khoika dah bawl kan sui lai. Hika i hau lai. Pakhat ah cun khuathar ah cun bawl pakhat mun pak hau mi si. Cucaah cun lenau na mah te hin nan lungthin lungrual te sau law inn cu khoika zong sak khawh si. Bawlung pen hika kip kan ngah lo. Laitlang ah bawlung pen pakhat si khawh ning a har tuk. Mah hmun te Pathian pekmi ca khan kan in nawn ko na. Bawlung kan ca khan kanmah um lio ah khan titaw pawl kan chim i titaw pawl nih har ngai kan pekmi ni ah li li senga i kah kha a kan pekmi ca khan mah te kan mah chin chim ko dui ka chim sual zong kai chim ko hmailei ca ka ruat ca si Hakha ah khan kei Hakha ka lu ka chiah ding si khoi ka ma chiah Hakha um ding ca khan Hakha ca ca khan nan mah chin chim ding si cun ka bia zong sau pah cang i Pakhat cu ralṭha te kan ṭuan hau. Atu hika ummi cozah hawi pawl sinah khan tlawmte bia chim ka duh. Ka chim sualnak ngai thiam u. Bible ca um Daniel kong nan thei ko lai. Daniel hi vunci pakhat si ve. Pathian zumtu mi si. A mi pawl nih khan siangpahrang bawipa nih Daniel kha upat tuk a fimthiamnak caah khan a dang pawl nih an tha chuah i ṭhutnak tlau ding si loin thihnak tiang in nak ti na in nikhat voi thum Jerusalem le khan hawi in thla cammi khan theih ma thla ka cam sia cun vunci ya thum sel thihnak tiang in cangmi sin a ti lo Pathian a zum hnu ah khan thihnak ah kal zong ah Pathian nih a kham ṭhan i thihnak an luat. Cu bantukin atu a cozah phuai pawl hi chim ka duh. Atu cu kaa lawm tuk. Kan saduhthah hi vuanci cu khi Khrihfa si sehlaw timi kan thinlung chung mi sau tuk cang atu lawng a tlamtling. Pathian nih kan pek. Atu vuanci dihlak Khrihfa an si dih. Kan nu cu kanmah Khrihfa kan um nain Khrihfa pasarih kan si. Kawl puta panga kan si. Hika hmun ah khin Vailamtah chiatnak khin pura kan sak lai ti kan van kan duh lo. Kan kan kuat ka bil dah. Minung 12 si, pasarih hi Khrihfa kan si. Panga hi Buddha bata kan si. Kanmah nih kan kan kuat. Ah hika cu kho lo. Hakha hun chuak e vailamtah kan hung duh. Hika Hakha cu Khrihfa 90 le pakua percent kan si. Buddha bata a tlawm tuk si kho lo kan ti ti khan me kan khuai. Kan tei bak lai kan timi kha Buddha bata nih kan tei. Me nih kan tei. Kan aa nge tuk sinain cun ka tha tho tuk cang. Tu suah phoi pawl hi dihlak in Pathian zumtu an si ti. Lam ta tu sibin ta amah ko dang hi Bible liat in an ong mi si. Isaac khi zong hi hika Lai lam caah khan Pathian nih kan thlah mi si. A pa zong a zum tuk amah zong zum tuk ngai mi si. Chim tuk ngai mi si. Taka khan Pathian nih kan thlah caah hmai kan tuan tuk ko lai. Cun ca kha tu ka bia ka chim bantukin atu cozah phoi pawl rian ṭuan tikah kan Lairam ca Hakha ca herhmi kan tuah tikah mah yambu hi kan hal tikah a cung le nih a thin hnga maw kan ṭhutnak hi a kan chuh hnga maw ti hi ti lo tein ralṭha tein Laitlang ca le Hakha ca yambu hmuai hi ralṭha tein an hal lai. Ka bia donghnak ah chim ka duhmi cu atu Hakha ah hin zeidah herh bik ti si ahcun a rawkmi rem ding Jimyong, Jibyun, Mika nai herh bantukin atu hi ka a thar sak nak hin atu ning si ahcun misalo geologist pawl zohmi ah khan a hringmi a fekmi ni a si natein Jimyong nan tuah ṭha tein nan tuah lo Jibyun nan tuah lo Mika nan tuah lo ahcun hika bantuk chim te lai. Cucaah khan tawng nan suaimi ṭha tuk ko natein Zeidah အရေးကြီး si ahcun hi Hakha thar ah hin hmailei dia himnak ding hin zimion na tuah hau, zipion tuah na pasan nan hal hau, lam a fek nang na tuah hau. Mah te khan nama chim ka duh. Khuahlun lei a rawknak zong kha a rawk ti luanak dingin zimiong mi ga naya zipion ti luan ṭha tein na tuah hau. Hika khuathar Hakha thar zong hi tuna ka chim bantuk tein tiluannak zipion vawlei cim lonak tein mi ga naya mah kha zeidah herh ti lai mi kha hal ding si ko, zeihmanh ṭih ding si lo. Daniel thinlung put in kan ṭhutnak tlau sual lai maw, kan umnak tlau sual lai maw ruah loin Daniel bantuk thinlung put in mipi caah rian kan ṭuan tikah thazaang ngei ngai in thazaang ngei ti tikah kan nih hi kanmah thazaang si lo, Pathian pekmi thazaang kan nih caah khan Pathian pekmi thazaang he kha a herhbaumi hi zeidah Hakha ca kan ton hmasa lai ti khan thlacam in mah kha kan hal hau. Atu hika ummi Khrihfa mi nan si caah khan kaa lawm tuk. Annih hi Laitlang thansonak ding kan ṭuan tuk an thinlung chungah khin Kawl ka chim ahcun lukchin kan chin sik um pawl lawng si. Cucaah kha cun keimah nih a cen piak ka duhmi cu ha Laitlang ca le Hakha ca hmailei ah him tem khawh dingah rianṭuannak ah a duhmi dihlak in yamun kan hal tikah a cunglei nih a kan thin hnga maw, mah kan halmi hi kan hal ruangah hitin a yiu a maw ti khan ruah lo tein ralṭha tein hal u ti kha chim duh in ka bia ka dongter. Nan cung ah hmailei tiangin Hakha ta himnak kan Pathian nih thluachuah pek hna ko seh.